Ni chwng omo bai khe 3 days kalai tongkha, 32 Matarbari Bidhan Sabha ni under o chwng kwbangma tabok jaga jaga o chini bubagra ni no twiwi chwng camping khlai lai tongo, door to door hai khlaiwi jaga jaga o. Tini khe chwng Gorji ADC o sok phai lai kha, omo hai khlaiwi chwng tini sapung no chwng khlai lainai. Tei chwng bai baksa kwbangma chini central leader rok, tei bo Matarbari ni leader tongo, tei bo TCF leader, omo hai kwbangma chwng tongo. Jotono ang tasu bumung tak saui thangya, hai phano tini hai jorao kwbangma borok sok phai maya tongo, borokno bo ang kobokno je chini khana bo tongnai, omo hai khe chini je chwng area pai maya sak chwng chengwi ni tongnai, bebak jagao chwng pai rwnai, haini bagwi jotono nwng sohojogita khai phaibaini bagwi chini Matarbari ni wngwi ang Amarpur district political ni wngwi ang norok borok jotono kha kaham yapharwi, tini ni je chini door to door program no orono chwng kok kisa saui chwng cheng sarai rwkha. Tipra Motha! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland maronai! Maronai, maronai! Greater Tipraland maronai! Maronai, maronai! Hai khe chuba cholenai! Cholenai, cholenai! Hai khe chuba cholenai! Cholenai, cholenai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Ayuk lokthung! Bubagra! Ayuk lokthung! Tipra Motha! Ayuk lokthung! YTF! Ayuk lokthung! হিসাবে পরিচিত। এই বিধানসভা একটা অন্যতম বিধানসভা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে। আমরা এখানে দেখেছি, বামফ্রন্টের থেকেও বিধায়ক হয়েছেন, বিজেপি থেকেও বিধায়ক হয়েছেন, এই এলাকার কোনো ডেভেলপমেন্ট হয়নি। এখনও রাস্তাঘাট কাঁচা রয়ে গেছে, এলাকায় পানীয় জলের ব্যবস্থা নেই, রাস্তাঘাট নেই, স্বাস্থ্য ব্যবস্থা নেই এবং কোনো শিক্ষায় শিক্ষিত করেনি এই এলাকার অনেক লোকদের এবং জনগণদের। আমরা মহারাজার সৈনিক হিসাবে মাতারবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রে এসেছি। উনার যে আদর্শ, উনার যে চিন্তাধারা, রাজ্যের সকল স্তরের মানুষকে ডেভেলপমেন্ট করা, বিভিন্ন গ্রামে স্বাস্থ্য ব্যবস্থাকে সমৃদ্ধি করা এবং শিক্ষা ব্যবস্থাকে সমৃদ্ধি করা, প্রতিটা ঘরে পানীয় জল ব্যবস্থা দেওয়া এবং রাজ্যের প্রতিটা অংশের মানুষকে ভালোভাবে শিক্ষিত করা এবং সমাজে একটা উন্নত স্থানে যে নিয়ে যাওয়ার যে চিন্তাভাবনা, এই চিন্তাভাবনাকে সামনে নিয়ে আজকে বাড়ি বাড়ি আমরা প্রচারে যাচ্ছি। উনার আদর্শকে আমরা বাড়ি বাড়ি পৌঁছে দেওয়ার জন্য আজকে মাতারবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রে প্রতিটা বাড়িতে বাড়িতে ডোর টু ডোর ক্যাম্পেনিংয়ে আসতে যাচ্ছি আমরা।